Á árinu 2016 fluttu fleiri innanlands til Suðurnesja en frá Suðurnesjum til annar landsvæða. Hagnaður Suðurnesja af fólksflutningum innanlands var 2,3% af mannfjölda Suðurnesja. Suðurland hagnaðist einnig tæplega 0,5% af sínu mannfjölda. Norðurland og Vesturland töpuðu hins vegar tæplega 0,5% af sínu mannfjölda. Flutningsjöfnuðurinn innanlands var mun neikvæðari á Austurlandi og Vestfjörðum og töpuðu þessi landsvæði rúmi prósenti af sínu mannfjölda. Flutningsjöfnuður höfuðborgarsvæðisins við aðra landshluta var örlítið neikvæður eða 0,1% gagnvart öðrum landshlutum. Það skýrist af flutningu frá höfuðborgarsvæðinu til Suðurnesja. Árið 2016 fluttu fleiri frá útlöndum til annarra landshluta en fluttu þaðan til útlanda. Hagnaður höfuðborgarsvæðisins og flestra annarra landshluta var 1% af mannfjölda. Á Suðurnesjum voru aðfluttir frá útlöndum umfram brottflutta til útlanda hins vegar 3,2% af mannfjöldanum og 1,5% á Suðurlandi. Minnstur var hagnaðurinn á Norðurlandi vestra, þar sem flutningsjöfnuðurinn gagnvart öðrum löndum var jákvæður 0,5%. Já, þannig að þetta kannski aðeins öðruvísi mynd heldur en stundum dregin upp í umræðinni af fólksflutningum á Íslandi. Já, svo sannarlega. Þetta hérna undirbyggir að minnsta kosti ekki þá umræði að allir vegi liggja til Rómar, eins og sagt hefur verið. Og kannski ítir undir hugmyndir um að það sé í rauninni meira jafnræði, að það sé ekki þessi allir þurfa að búa í Reykjavík því þar sé þessi koncentrerað þjónusta og þar sé allt til alls. Að það sé svo erfitt að búa á landsbyggðinni heldur kannski ítir undir frekar að svona umræður jafnvægi og hvernig það getur myndast. Ég held að það sýna okkur líka hversu umræðin oft eftir á og sýnir okkur þá mikilvægi þess að upplýsingum sé haldið til haga fyrir fólk og það sé reglulega mynd á hvernig tölunar séu raunum vera að breytast. Umræðan endurspeglast kannski mikið af því hvernig ástandið var fyrir 10-15 ára síðan en eins og þú komst inn á og þá hefur þetta snarbreyst á síðustu 5-10 árum og við þekkjum vel breytingar í atvinnuháttum, við þekkjum áhrif ferðamennskunnar. Við þekkjum aukningu í fjölbreytileika atvinnu lífsins bæði á Suðurnesjum og annars staðar sem er að koma að gagnaver. Þar er sjávarútvegur, þar eru hérna allt sem tengist flugstarfseminni. Þar er bara komið eitt stykki nýtt flugfélag sem er orðið jafn stórt og flugleiðir hafa verið gegnum tíðina eða Icelandair. Þar komið öflug skólastarfsemi og svo framvegis, þannig að við erum að sjá fram að gríðulega breytingar á samfélagi á mjög stuttum tíma. Og svo er náttúrulega Ísland sterkt efnahagslega, þannig að það er ekkit óeðlegt að fólk sé að flytja til landsins. Nei. Og myndinlega sem kemur upp, að því að nú er oft talað eins og að það séu allir að flykkjast í Reykjavíkur, sko. Að það nánast sem þeir færi framhjá, sko, er ég flóðið suður, það endar einlega í Keflavík, sko. Já, og móti kemur að, sko, fólksflutningarnir frá öðrum löndum, að þeir virðast koma, sem sagt, sko, hlutfalslega, eru fleiri sem stoppa á Suðurnesjum, þannig að kannski eru Suðurnesin að einhver leiti svona hefðbundið brúarbyggð, þetta tengingi við útlönd, þannig að fyrir bæði Íslending og útlendinga sem koma til landsins, þá eru Suðurnesin svolítið miðlæg. En svo eins og Eyjólfur nefnir, þá eru þetta hafaði svo margt, þeir hafa nálæðina við flugvöllinn, nálæðina við höfnina, þeir hafa sko þetta góðu staði fyrir sjávarútveg, síðan hafa þeir ferðaþjónustuna, svo hafa þeir líka nálæðina við Reykjavík sem svona auðlind, þannig að fjölbreyttur vinnumarkaðar þar, fjölbreytt þjónusta, þú getur samt fengið marga þeim kostum sem fylgir minni byggðarlögum, en samt notið sko nálæðina við höfuðborgarsvæðið. Já, það er alveg rétt og en það er líka, ég er alveg sammála þessu, orðræðan er langt á eftir því sem kannski er að gerast í veruleikanum og þessari hérna hvernig ekki bara fólk heldur, hugmyndir og hlutir og alls konar flæðir einhvern veginn ekki bara Ísland heldur heiminn. Og það er orðið miklu auðveldara í dag að velja sér bara góða búsetu en vinna einhvers staðar allt annars staðar. Ég meina hér á Akureyri er fullt af fólki sem vinnur annars staðar og það vinnur jafnvel út í heimi, þú veist, París, Bandaríkjunum, það er þetta að gera hlutina rafrænt og hérna, eða skreppa með flugi og hérna þannig að
sko við erum ekki við þetta svolti hvað ég segja það svolti eins og þessi orðræða fólksflutninga sé pínu föst eða beri svolítinn keim af hvað ég segja svona sjálfstæðisbaráttu sagt hugsunarhættinum að hérna sagt að hérna já að Jú, þá erum þetta bara að spyrja. Getur þú kannski útskýta þetta betur fyrir mig? Hvað meinir þú sjálfstæðisbaráttu? Jú, þetta svona þegar að sagt, Ísland var að sagt, þróa og öðlast sína kannski sjálfsmynd og að sagt, við erum svolítið, við tölum svolítið Ísland og Ísland og Íslands er í forgrunni og Reykjavík hefur verið í forgrunni sem einhvers konar höfuð ból Íslands þar sem að þar sem allt gerist og þaðan sprettur einhvern veginn allt og satt, sem endur speglast ekki raunveruleikan eða nei, kannski, ég meina, miðað við þessa tölur augljóslega ekki í dag já. Eða svona allavegna hérna en, eins og ég sé það Já, en hvers konar fólk er þetta sem er að flytja til hérna Suðurnes eða þetta útlendingar eða hérna Já, þannig að flutningarnir milli landa eru þetta bæði Íslendingar og útlendingar en og svo eru sömuleiðis innanlands, fólk getur flutt innanlands bæði Íslendingar og útlendingar, þetta er svona heildar tölurnar, sko, en við getum þetta tekið, nú þekki það náttúrulega til eins og í Ástralíu, þar sem er kannski að sömuleiðis svipað hérna staða með mjög stórt landsvæði þetta, miklu stærra, og tiltöla samþjæppaðan mannfjölda og svona þessi dýnamikum strjálbýli borgir, sko, og þú flyttur til Íslands og þú býrð á Akureyri, sko, hvernig snýr þetta við þér? Já, hérna, sko auðvitað eða margt sem maður þarf að hugsa þú veist, lífsgæði, dettur í þessu, hérna, auðvitað, þú veist, vinnumöguleiki, þú veist, hvort það öryggi fyrir börnin og, hérna, þú veist, fyrir mig líka, þú veist, hvort það auðvelt að komast á, þú veist, jónustu, þú veist, sjúkrahús, hérna, bara, þú veist, skemmtistaði fyrir börnin og svo framvegis, en, hérna, maður, ég hugsa, það var einu sinni að ég kynnti hérna konu sem þarf að hugsa sér, hún var frá Svíþjóð og hugsaði sér að flytja til Keflavíkur, þú veist, fyrir kannski fimm, nei, var þrjú á síðan og við vorum að spjalla það og hún hérna held að þetta var í mjög þægilegt af því að þetta stað var, þú veist, mjög nálægt Reykjavík og auðvelt að, þú veist, að keyra milli, þú veist, og hérna og líka gott fyrir barnið að hérna barnið var þú veist hægt að komast í skóla og svo framvegis en hérna svo stakk ég upp á já kannski þú veist varstu búin að hugsa að hvað gerist eða það kemur snjóstorm og hvort þú var í fast lengi eða þú veist hvort þú kæmist í hérna í Reykjavík og hún bara allt í einu já herðu eða auðvelt að finna húsnæði í þú veist Hafnarfirði til dæmis og hérna við vorum að spjalla aðeins það kom til þú veist greina að hérna þetta var svo hérna dýrt að finna húsnæði þú veist þetta var þú veist aðal þú veist einn af aðal málum finnst þér ég held nefnilega sko já ég held ég gríp hana bolta lofti með verðið á húsnæðinu ég held að þessi fara að hafa töluvert meiri áhrif á ákvarðanatöku fólks í dag heldur en það hafði fyrir 10 árum síðan einmitt út af því sem þú sagðir áðan að sko þú getur mögulega flutt atvinnuna með þér Þannig ef þú hefur valkostinn að vinna þína vinnu í fjarvinnu einhvers konar eða sækjana með því að fara tvisvar í viku á tiltekinn stað og geta svo inni heima þess á milli þá er þetta fara að skipta bara verulega miklu máli húsnæðisverðið því að húsnæðisverðið hefur hækkað það mikið á höfuðborgarsvæðinu og þá segir okkur líka svolítið annað sem mjög áhugaverð pæling hvað er það sem að höfuðborgarsvæði hefur upp á að bjóða sem að gera það verkum að fólk er svo tilbúið að borga þetta miklu hærra húsnæðisverð. Og ég held að spurningin að sem svarið við spurningin sé að breytast. Já, ég ætla að vera að sitja tvo tíma fastur í umferð. Já, það er svona alveg, það er kannski ekki það sem ég er að leita eftir, sko, að sitja fastur í umferð í tvo tíma. Akkurat, sko. Og ég hérna, skemmtilskuli minnum innast að þetta, því ég átti einmitt þessar hérna samræður í Reykjavík daginn, þar sem að hluti af atvinnunni minni er og hérna, og ég fæ alltaf þessa spurningu, af hverju byrðu á Akureyri og ég þarf alltaf einhvern veginn að verja eða svara fyrir að búa hér og hérna, þannig að, já, ég sett fekk þessa spurningu og þá einmitt hérna sagði ég einmitt þetta. Ég
græddi 2 tíma á dag við að flytja hérna og húsnæði miklu ódýrara. Það þú veist, ég get veslað allt á netinu og ekki bara frá Reykjavík, heldur sko á Amazon. Já, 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 já. Þú veist, þetta hérna og kannski einmitt hugmyndir okkar hérna landsbyggða fólk sem séu kannski opnari. Fólk í Reykjavík fer bara í búð í Reykjavík og við veslum í heiminum. En allavegna að þá hérna þá var einmitt verið að segja já en allt framboðið hér af einmitt þjónustu þú veist að geta ekki skroppið út í búð eða þið vantar eitthvað svona þú veist eða skemmtanir leikhúsin og þú veist úrvalið og þá segi ég en sko ég man það þegar ég bjó í Reykjavík úrvalið var þarna en ég nýtti mér það ekkert meira og ég nýtti mér það ef til vill meira í dag að hérna skipuleg ferðir þú veist eða nota tíman þegar ég þarna og hérna vegna þess að sko þó úrvalið sé þarna þá maður kannski ekkert endilega að nýta sér það þó maður búi á staðnum og þar kemur nú umferðin líka í myndina þannig að hérna en kannski líka bara við erum þetta voða föst í þessari umræðu að sko einhvernig Reykjavík sé normið sko þannig að þegar vera að tala sko sílensku flóttamennina sem að vera að koma til landsins og þá kom þessi umræða sko aumingja sílensku flóttamennir að vera sendir út á land að fyrir þeim náttúrulega þá var sjokkið að koma til Íslands og hvort eru staðsettir nákvæmlega í Reykjavík eða á Ísafirði eða Akureyri er kannski svona blæbrigðamunur með að við sko stóru sögun í þeirra lífi en sko að sama hátt getum við sagt sko við horfum á fjölgunin á Suðurnesjum að það segja ja hvers vegna vill fólk búa á Suðurnesjum að það endurspegli einhver svona gamlar staðalmyndir og svo spurningin kannski frekar sko ja hvers vegna ekki Já nákvæmlega Ísland er útnorinn en ekki Vestfirðir en sko svo getum við sagt sko hérna og hluti af þessu síðan það að það eru þetta bara miklu meiri hreyfanleiki heldur við áttum okkur á og við horfum á sko fólksflutningana til og frá landinu þá náttúrulega mjög athyglisvert að sjá að það bara nokkuð svipa hlutfall að allir landshlutar eru í plús það eru fleiri sem flytja frá útlöndum til Norðurlands heldur en frá Norðurlandum til útlanda eða fleiri sem flytja frá útlöndum til Vestfjarða heldur en hin áttina og oft er umræðan þannig að sko við séum einhverju stórkostlegri hættu gagnvart útlöndum og við þurfum að byggja upp eina sterka borg til þess að koma í veg fyrir það að fólki flýi vegna allir fólksflutningar eru flótti. Þegar við horfum að þessar tölur þá kannski höfum við allan í augnablikinu ekki svo mikið að óttast þannig að þvert á móti. Það eru öll svæði í plús, það eru fleiri sem flytja frá útlöndum hingað heldur í hináttina. Það tengist þessu með efnahagsástandi sem ég talaði um á, sko, að nú erum við að sjá fólk flytja til baka. En hvernig það eins og í Ástralíu? Er hreyfanleiki fólks mikil? Við þekkjum Bandaríkin þar sem að hreyfanleikin gríðarlega mikil. Mm. En hvernig það í Ástralíu? Innanlands. Já, innanlands. Já, já, sko, þetta snýst mikið þú veist, lífsgæði og hvað þetta svo alveg óbóðslega, þú veist, dýtt að búa til dæmis í stórborginni, svo Sydney og Brisbane, Melbourne. Og hérna, þú veist, ef maður sé, þú veist, munur í milli hús, þú veist, verðin, þú veist, eitthvað í milljóna dollara, þú veist, í Sydney, miðað við Hobart, til dæmis. Okay. Þá, þú veist, hugsa maður, heyrðu, byrju, ég þarf ekki kera svo langt, ég miklu næri fyrir hérna vinnu, þú veist, börni miklu ánæra, ég þarf ekki að hugsa, hafa svo mikið áhyggjur hérna, a mortgage. Húsnæðislán. Og hérna og síðan hérna já þetta eitthvað hreyfing sem í gangi núna. Þetta hugsunir. Þannig að það sem við erum að tala hér í þessum tölum hjá okkur kannski bara alþjóðleg breyting og það hefur mikið verið talað að fólk sé að flytja úr sveitum í borg. Í hugarheimi Íslendinga að þá það að flytja af landsbyrði Reykjavík. En í Ástralíu eða stærri löndum að þá það kannski úr sveit í einhverja borg. Og það er svolítið sem ég hef talið að vanti hérna Íslandi er hugsunum að það eru fleiri borgir en Reykjavík á Íslandi. Í mínum huga Akureyri borg og af hverju? Vegna þess að þú hefur sömu þjónustu eins og þú værir í borg. Ég er búin að fara núna á síðustu 10 dögum ég búin að fara hérna bæði á tónleika og búin að fara í leikhús og búin að fara á skíði og búin að stunda alla þá menningu og þá þjónustu sem að ég vil stunda. Og alla búðinir sem ég þarf að fara í, þar að segja hinn búðinn, hún er á staðinu. En það er mjög áhugaverð punktur sem segir að það sé svipu hérna leitni í gangi í Ástralíu. En það náttúrulega fer eftir, þú veist, hvort það er hægt að
flytja með vinnu, skilurðu. Hvað það til, þú veist, þetta er aðalmálið, held ég, sko, veist. En þarna kemur náttúrulega líka, sko, þessi hreyfanleiki, hann verður til þess að svona þessar staðalmyndir verða svo óraunhæfar, eins og hugmyndin um að, sko, akureyringar séu lokaðir og taki illa móti aðkomi fólki og allt þetta og að sko, ef maður horfir á samsetningun og sko, reynslu fólks á Akureyri á Norðurlandi af því að búa annað staðar. Mm-hmm. En þá kannski var gaman að kíkja hans á þá mynd. Rúmlega einn af hvernig 10 fullorðnum Akureyringum hefur aldrei búið annað staðar en á Akureyri. En tæplega 9 af 10 hafa búið annað staðar á Íslandi eða Erlendis. 4 af 10 hafa búið á höfuðborgarsvæðinu og helmingu þeirra hefur búið erlendis. Dalvíkingar og húsvíkingar eru álíka líklegir og akureyringar til að hafa búið utan heimabyggðar eða á höfuðborgarsvæðinu. En tæplega 1 af hverjum 3 hefur búið erlendis. Þannig að þetta er nú ótrúlega mikill hreyfanleiki á fólki á Norðurlandi, kannski meða við það sem að kannski svona stereótýpan myndi gefa til kynna. Mm-hmm. Já, ég held að öll sem við sitjum við þetta borð föllum inn á þessa mynd mjög vel. Því að ég hef búið á höfuðborgarsvæðinu, ég hef búið á Akureyri, flutt 2 til Akureyrar og ég hef búið erlendis. Þannig að það sýnir hversu nútíma manneskjan er út allt. Cynthia, þú ert búin að vera á öllum þessu stöðum líka, ekki? Já, einmitt. Já, það er bara fyrst hluti af mínu lífi. Ég held um þetta það og hérna og það sem Cynthia var að segja áðan með hérna að svipa væri að gerast í Ástralíu og þá getum við kannski svona lauslega áætlað annars staðar í heiminu líka að hérna þetta einmitt sko brýtur svolítið upp þessa tvíhyggju borg, landsbyggðir Ísland, útland og kannski einmitt gefið til kynna og líka einmitt að við höfum öll verið satt, föllum inn í satt, þessa mynd, höfum verið á öllum stöðunum að þetta er orðið meira svona hvað ég segja, satt, meira svona flæði, bara ef við ímyndum okkur reka við eða eitthvað slíkt og að engin kannski raun og veru Íslendingur eða landsbyggða búi eða reykvíkingur við erum öll kannski blanda af þessu öllu mismunandi blöndur af þessu öllu Já, það má samt spyrja sko hvaða áhrif hefur þetta umræðina því stundum sagt að þessi einhliða neikvæða umræða höfuðborgarsvæði og landsbyggðina snúist það að fólk skilji ekki hvert annað að þetta svo sem bendir til þess að það séu svona umþapil helmingur en að fólki já Akureyrin líka og Húsavík að Dalvík sem hafa búið á höfuðborgarsvæðinu og kosið að búa og flytja hvert annað. Já, Og það kannski aðeins öðruvísi heldur en það að hafa ekki skilning á því, heldur líka að það hafa sagt, já, þetta er ekki fyrir mig, ég vil búa einhver annað staðar. Mm-hmm. Á meðan að þó við höfum kannski ekki tölur það, þá myndum maður ímynd sér að þetta vera allt öðruvísi á höfuðborgarsvæðinu. Það verið miklu færri á höfuðborgarsvæðinu sem hefur reynslu að búa annað staðar á Íslandi. Þó að kannski hlutvart sem að búa í útlöndum geti verið svipað. En líka, já, nákvæmlega og er þetta ekki líka þannig að við erum sko hætt að velja okkur búsetu þar sem við búum um aldur og ævi? Erum við ekki bara að búa á mismunandi stöðu svona eftir hvað við erum að gera? Við erum með litla krakka, fínt að búa á Akureyri, við viljum losna við umferðina og skutla öllum og þau geta verið hérna nokkuð frjáls og hérna örugg og hérna svo búum við einhver annar staðar. Jú, ég get alveg tekið undir þetta og sko ef ég hugsa tilbaka ákvarðanatökuna búsetu hjá okkur hjónunum. Við erum búin að, já, sem sagt 3 syni sem eru fæddir í 2 heimsálfum. Í 3 borgum en við hjónin erum búin að vera gift allan tíman. Þannig að það sýnir svolítið bara hreyfanleikann. Einn er bandarísku ríkisborgari, 2 eru íslenski ríkisborgarar og þetta byrjar semst allt á því að ég fæddur og uppalinn á höfuðborgarsvæðinu. 16 ára gamall fer ég í framhaldsskóla í Reykjavík og eftir það, ég bjó semst í Hafnarfirði, eftir það er ég meira minna í Reykjavík framundir 20 meðan ég klára mína minn skóla í Vestló. Svo flytt ég til Reykjavíkur þegar ég fer í háskóla. Mm-hmm. Þar er ég í 4 eða 5 ár. Þá flytt ég til Bandaríkjanna og klára þar mína framhaldsmenntun og smá vinnu. Verð þar í 5-6 ár. Þá flytt ég til Akureyrar til að koma á sinna vinnu hér sem ég hafði áhuga. Svo fekk ég tilbúin vinnu í Reykjavík og þá flytt ég þangað eftir 8 ár. 7 árum seinna, þá kem ég inn tilbaka. Og þetta hefur allt saman verið ákvörðan taka sem byggist á námi eða starfi. Ekki staðarvali og svo að leita vinnu. Heldur, vinna í boði, er ég sáttur við staðinn.
Ég sammála. Ég fór hins vegar hina leiðina. Ég valdi svona gott umhverfi og svo fór ég að leita verið. Sko, þetta minna mig svolítið hérna rannsótt sem var gett Hmong hérna ætti hérna þegar voru flóttamenn frá frá Vietnam og Laos. Þetta fólk og þau komu til okkar í Ástralíu sem flóttamenn og hérna voru staðsett hérna í Tasmaníu. En svo hérna var svolítið umræði hvað akkurrið það var ekki auðvelt að þú veist það var ekki hægt að halda þeim í einum stað. Veist í Hobart eða í þú veist í landsbygdinni. En svo kom í ljós að það þurfti þú veist minnsta kosti eitthvað 200 til 400 menn af sama fólki til þess að þú veist að ná hérna nóg góða samfélagi, nóg góða þú veist að stuðning eða nett fyrir fólki til að svo að þau gætu þú veist líða vel og búa áfram í þetta borg. Og svo þú veist sama þú veist mynd með fólki þú veist flóttamennirnir frá Darfur og Darfur og hérna þau hérna langar ekki að vera í landsbygðinni og langar bara þú veist að fara einhvers staðar sem þau þekkja og eru með félagir og samfélagi sem þau þekkja og getur fundið vinnu þú veist eitthvað skemmtilegt vinnu já í staðinn fyrir bara vera þú veist á bóndabæi eða þetta það sem að Íslendingar gera erlendis sem mjög gaman að stúdera vegna þess að þú finnur oft hópa af Íslendingum til dæmis í Skandinavíu sem að flykkjast í ákveðin hverfi eða flykkjast ákveðin landsvæði og einmitt þar sem að þau ná að mynda tiltekin kjarnan og þetta er fullkomlega eðlileg hefðin en hins vegar á svona einsleitu landi eins og Íslandi þar sem að menningin mjög svipuð á milli landshluta og tungumáli nánast alltaf það sama að þá fyrir hinn hefðbundna Íslending orðað þannig spurningin að flytja á milli landshluta spurning sem að hefur verið flóknar en hún ætti að vera eins og þú varst að koma inn á það sko, betur, þú varst að útskýra fyrir af hverju þú býrðu Akureyri ég þurfti að útskýra mjög svo fyrir fólki þegar ég hérna flutti norður í fyrra skiptið. Svo þurfti ég útskýra fyrir fólki sko, það í óstopunni að fara að gera vinni á tölvfyrirtæki. Og svo þurfti ég búin að því sjö ára að þá var byrjuð akkur í óstopunni að fara aftur norður. Ertu komið að fara? Já, ertu komið að fara í gangi. Og þá var það aftur þessi sko hugmyndafræði fólks sem að veruleikin sé einhvern veginn óbreytanlegur. Já, akkurat. En í eina sem við vitum nútímann er að það eru sko stærri breytingar framöndan heldur en að heimurinn hefur séð langan tíma. Nákvæmlega. Og við erum bara að upplifa þessar breytingar hér og nú og þessum aftur að þessum tölum sem voru sýndar hér áðan. Það svo mikilvægt að við höfum þessar tölur til þess að geta sko rætt þær í samhengi við þessar breytingar. Nákvæmlega. En svo getum við líka sagt ef við horfum bara byggðaþróun að það svo mikið nýtt allir með vestfirðirnir hafa mjög lengi verið með jákvæðan flutningsjöfnum gagnvart útlöndum, það koma fleiri frá útlöndum til vestfirðirnum fær hinn áttina. Þannig að sömu stöðum er hlutfall erlendir ríkisborgara hátt og hærra heldur á höfuðborgarsvæðinu og umræðan verður stundum svolítið skrítin sko. Vegna sem við getum sagt sem svo þorp með 400 íbúum, sennilega í heimi með 7,5 miljardi fólks, þá getur við fundið 400 mann sem vilja búa í þessu þorpi. En oft í umræðinu eins og að sko fólk af erlendum uppruna sé dregið frá. Já, það er sko mjög óhæður 400 en það er nú reyndar 150 aðeim útlendingar. Eins og það teljist ekki með, sko. Já, nákvæmlega. Akkurat það sé. Svona þjóðurnishyggja eða ætli að sé vegna þess að það er fólk sem innan orðræðinnar staldrar stutt við og þú veist hvað? Er ekki frekar það að sko að fólk af erlendum uppruna er almennt hluta af fjölmenningu, fjölbreytileika og borgarsamfélagi fjölbreytilegt þannig að þú telur svo sannarlega fólk úr öllum heimshornum með þegar þú talar um borgina en þegar þú talar lítið þorpa þá ertu með þessu hugmynd það sé traditional, það sé sem hefðbundið það sé allir eins og það sé allir fættir og allir skildir öllum þannig að í hugum fólks að þá eru fólk af erlendum uppruna sé einhver undantekning sem telst ekki með í því tiltekna samhengi. Já, einmitt, eins og ég sagði mér hérna fyrst að mér minnir að hérna svona eins og sömu hugmyndir og mjög keimlíkar hugmyndir þeim sem voru í sjálfstæðisbaráttu í Íslandinga. Að hérna, þú veist, og tengdust þessari innvæðingu því að borgin óx og svo flutti fólk úr sveitum í borgina, í sem sagt sollin
og, og við sjáum til dæmis svona bara dæmi að byggðasöfn spruttu sko upp allstaðar á Íslandi af því að þurfti að varðveita sko sveitirnar eða þessi hræðslega sveitirnar vera að hverfa og, og hérna það þurfti að varðveita þennan sem sagt svokallaða menningararf fyrir þess að komandi kynnslóðir. Þannig að það er svona einmitt. Það má nú kannski benda á þá nýjan þátt sem þeirra varðveita samkvæmt þessu myndum sem við sáum. En það ekki nema 13% af íbúum Akureyrar sem eru, hafa aldrei búið annað staðar, eitthvað einu sannig Akureyringur að verða útdauður, verður ekki að verða takk upp sérstakir samt Akureyri. Ná, það rosa góðu punktur. Því að þetta er orðið sem mikil breyting. En já. Sko, bara eins og með dæmi á Sindi sem flytur hingað og ákveður að hafa sitt líf hér, að þá erum við öll meira og minna búin að taka þessa ákveðuna því að okkur líkar vel hérna og við finnum vinnu við hæfi og við okkur finnum samfélag við hæfi. Sem að hentar okkar lífstíl. Ég tek fullilega undir þetta með samgöngunar, það er bara stærri þáttur en ég gerði með grein fyrir eftir ég flutti aftur norður. Ég hérna keyrði frá Mosfellsbæ og út á Granda þegar ég bjó fyrir sunnan í þessi 8 ár sem ég var þar núna síðast. Þannig að þetta eru gríðarleg lífsgæði. En það eru líka, sko, í mínum huga er svæði eins og Mið-Norðurland, svæði eins og við getum sagt austari hluti landsins sem að með æ betri tengingum að verða samopnari, svæði eins og Suðurland sem farið að mynda eigin tengingar á milli byggðakjarna þar og mynda heilstæðari byggðir. Þetta eru valkostir sem eru sko jafngóðir ef ekki betri hvað varðar heildar lífsgæði. Heldur en að búa í stóri borg. Nú ég ekki tala illa Reykjavík eða höfuðborgina. Þetta bara staðreynd eins og sinnti okkur minna á áðan. Að fólk fara að finna þetta í borgum almennt. Að þær eru orðnar þéttar, það eru orðnar mikið af fólki. Þetta er mjög áhugavert í þessari umræðu þéttleika borgarinnar og þéttingu byggðar. En held að sé þá hluti af því að sko, þegar að fólk er spurt sko, af hverju þetta flytur til Akureyrar, Er það sko, getur þetta eitthvað á móti Reykjavík? Skilur, er það hugsunin, sko, að það er ekki bara þessi normið, heldur líka að sko, fólk tekur ákvörðum búsit einhvers staðar. Ef einhver flytur frá Akureyri söður, er það einhver tilfinning minn segir, sko, jað, svikariðin. Skilur, af hverju... Já, þetta séu höfnuna tilfinning stórborgarinn. Já, en þú veist, það er einmitt þetta, að hérna, þetta er eitthvað svona hýrarkía, að það þarf að réttlæta að flytja eitthvert og þegar maður réttlætar það með lífsgæðum, að þá finnst fólki manni maður vera pínu svona undarlegur, þegar maður nefnir já, 7 mínútur upp í fjall og klukkutími í Mývasveit og börni mín hjólum bæinn og ég þarf ekki að hafa áhyggjur af þeim og En er það málið? Hefur fólk stóra áhyggjur af börnum sínum á höfuðborgarsvæðinu dag? Er það allmest einn þáttur sem maður gerir sér ekki grein fyrir því að þegar ég var ungur, ekki dvolega gamall en þegar ég var yngri, Menna, að búa í höfuðborginn var aldrei hættulegt og ég hafði aldrei neina áhyggjur af sjálfum mér eða sískinum mínum eða öðrum í því samhengi. Nei, og þetta er eftir mjög skemmtilegt því að nú held ég að ég hafi sko, hérna ég búin að búa hérna í, hvað, næstu í 15 ár, ég held að ég hafi sett innlima sko viðhorf sveitakonunnar, quote on quote, að það er alltaf allt svo hættulegt í borginni. en mér skilst reyndan. Stórhættulegt. Stórhættulegt. Okay.